Helo a chroeso i sesiwn uwch gyfrannol a heddiw ni'n mynd i fod yn edrych ar uned 2 a cwestiwn 1 yn benodol. So ni'n mynd i datblygu'r syniad yma o dechneg arholiad. Felly, rhywbeth i ddechrau chi off yn hyn. Cywir neu anghywir, gwir neu gau. Papur ffynhonnellau yw uned 2, mae uned 2 gwerth mwy na uned 1. Mae yna 2 gwestiwn o fewn uned 2, rhaid at y bob cwestiwn o fewn uned 2. Mae uned 2 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, 2 a 3. Felly ewch ati i benderfynu os ydy'r rhain yn wir neu yn gau. Oce, felly dyma yr atebion i chi. Felly mae uned 2, mae yna 2 gwestiwn yn uned 2. Mae yn bapur ffynhonnellau a dehongliadau, a mae 50% o'ch gradd uwch gyfrannol. Felly, fel ym mhob un o'r unedau hanes, mae modd eich athrawon chi i ddewis un astudiaeth fannol, a mae yna 8 opsiwn yn cael ei gynnig i'ch athrawon chi. Opsiwn 1 ydy problemau bygythiad a silenzau tua 1529 i 1553. Opsiwn 2 ydy y pwysau ar y frenhiniaeth a'r symudiad i gyfeiriad rhyfel cartref tua 1625 i 1642. Opsiwn 3 ydy radicaliaeth ar ymgyrch o blaid diwygio'r Senedd tua 1783 i 1832. Opsiwn 4, gwleidyddiaeth cymdeithas a rhyfel, Cymru a Lloegr tua 1900 i 1918. Opsiwn 5 ydy dechreuad y lledaeniad diwygiad Protestanaidd yn yr Almaen tua 1500 i 1531. Opsiwn 6 yn amlwg ydy Ffrainc a achosion a hint y chwyldro tua 1774 i 1792. Opsiwn 7 ydy y gwahaniaethau adrannol, ar llwybr i ryfel cartref tua 1840 i 1861. A wedyn opsiwn 8 ydy'r fai yma a'r sialensau hynny tua 1819 i 1933. Felly pa sgiliau fydd yn cael ei asesu? Mae AA2, sef amcan asesu 2, yn 50% o'r marciau. So gallwch chi ddadansoddi a gwersythuso'r deunydd ffynhonnell briodol sy'n gynradd a sy'n gyfoes i'r cyfnod, a wedyn wrth gwrs o fewn i gyd-destun hanesyddol. A wedyn mae AA3, sef 50% o'ch marciau, sef dadansoddi a gwerthuso mewn perthynas â'r cyd-destun hanesyddol, ffyrdd gwahanol y cafodd agweddau ar y gorffennol ei dehongli. Felly, beth sydd angen i chi wybod? Nawr, dyma hwn yn adnodd da iawn i chi. Gallwch chi gymryd screenshot, chi argraffu fe allan wrth gwrs. Beth sydd angen i chi wybod am uned 2? Wrth gwrs, mae yna gopïau o'r cyflwyniadau yma gyda'r fideos, felly mae croeso chi wneud copi eitha hawdd ar y wefan. Dylech chi ddeall a dangos gwybodaeth sy'n amgylchynu'r digwyddiadau a datblygiadau hanesyddol sy'n gysylltiedig â'r 4 o'r materion. A wrth gwrs, dylech chi deall a dangos i'r arholwr sut a pha mae haneswyr wedi ffurfio dehongliadau hanesyddol gwahanol o bob un o'r materion allweddol. Felly, fel mae Michael Pulliam yn dweud, y cam cyntaf tuag ati gwella yw y gallu wneud asesiad gonest o ble rydych chi ar y pryd. Felly, pan fyddwch chi'n adolygu ar gyfer yr arholiad, mae'n bwysig bod chi yn asesu eich dealltwriaeth a hyn mae bach yn disgwyl i chi wneud. Felly, wrth gwrs, fe allwch chi wybod popeth yn y byd am y chwyldro ffrenig, popeth yn y byd am y fai yma. Ond os bod chi'n deall sut mae'r arholwr yn mynd i asesu chi, fyddwch chi ddim yn cael mynediad i'r bandiau uwch. So mae yna taflen bach hunan ar y farn i fan hyn, rhestr wirio, ni'n galw fe. Dyma enghraifft o un problemau bygythiad y silenzau, ond yn amlwg mae modd addasu hyn. Felly, os ych chi'n deall strwythur ac amcan ar gyfer cwestiwn 1, chi'n rhoi tic. Os ych chi'n deall, so bys ni'n mynd ati uwcholeuo'r rhain, a wedyn ewch ati i asesu eich gwybodaeth chi. Achos dyna ydy'r cam gyntaf pan ni'n mynd ati i adolygu mewn gwirionedd. Achos os ych chi'n gofyn lle ydy a lle chi angen bod, chi'n gallu llenwi'r bwlch hynny. Okay, so er enghraifft, maint y newid ar rheolaeth yng Nghymru,
So os ych chi yn teimlo'n hyderus bod chi'n ymwybodol beth yw cyflwr gwleidyddol a chymdeithasol Cymru, sôn am Inglefield, Lee, rôl y Cyngor Cymru i'r gororau ac yn y blaen, Rhys ap Gruffydd, deddfa uno ac yn y blaen. Chi'n rhoi tic. Os ych chi'n deall sut i wneud hynny o ran amser asesu 2, cwestiwn 2, yn amlwg gach chi roi ail tic wedyn. Hyfryd. Okay? Os angen mwy amser i chi, mae croeso i chi wasgu pause wrth gwrs. Felly, adnodd arall da iawn ydy yr adnodd yma sy'r gael ar wefan Cybac, mae hwn wedi i addasu. Ar gyfer edrych ar astudiaeth manwl, so mae disgwyl bod chi yn deall dyfnder y pwnc yma. So rhan un problemau bygythiadau silenser unwaith eto, maint y newid yn rheolaeth Cymru. Ewch ati benderfynu ar ryw tair term allweddol, chi'n gwybod, petai cwestiwn yn codi ar hyn, byddwch chi'n meddwl, o, yn bendant mae eisiau fi i gynnwys y geiriau yma. Wedyn ewch ati feddwl am wybodaeth allweddol, so falle tair ffaith. Wedyn ewch ati sôn am y cyd-destun hanesyddol, beth sy'n mynd mlaen ar y pryd. A wedyn, sut ych chi'n gallu cysylltu fe gyda beth. So maint y newid y rheolaeth yng Nghymru er enghraifft, gallwch chi sôn am rheolaeth, gallwch chi sôn am y gair llym er enghraifft, allwch chi sôn am deddfau, gwybodaeth allweddol, gallwch chi sôn am bethau fel lu y deddfau uno ac yn y blaen, cyd-destun hanesyddol, ni'n gwybod bod ofn y Cymru ar y frenhiniaeth, ofn bod nhw'n mynd i cysylltu gyda Iwerddon i Sbaen a cynnal ymysodiad. A wedyn mae hyn yn cysylltu gyda rheolaeth y frenhiniaeth a'r rheolaeth yn ei fod yn rhyw fath o unben, ond unffurfiaeth bys yw'r term bys fi'n ddefnyddio'r cyd-destun yma, a deddfau crefyddol a baswyd yn y cyfnod. A wedyn, llwch chi'n amlwg mynd i flaen i edrych ar y gwahanol elfennau. So mae hwn yn arfer da iawn, a mae'n rhywbeth rili hawdd allwch chi wneud adre, ydy edrych ar y termau allweddol, achos chi ddim eisiau bod yn arholiad, o, beth yw hwn yn y Gymraeg, neu beth yw y gair yma eto. Mae eisiau bod rhain yn cael ei adolygu a'i adalw yn gyson iawn. A wedyn, enghraifft arall chi ar y fai yma. So, llwch chi edrych ar y silensydd yn gwynebu yr gwiriniaeth, llwch chi edrych ar cytundebysau, cyfansoddiad, gwrthryfeloedd, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly'r termau allweddol bysach chi'n licio adnabod, y wybodaeth allweddol, y cyd-destun hanesyddol, beth oedd y cyd-destun gyda'r heriau, ond nhw'n newydd dod mas o'r rhyfel byd cyntaf, oedd gyda nhw dirywion i dalu ac yn y blaen. A wedyn beth llwn ni gysylltu hwn gyda? Llwn ni gysylltu fe gyda y rhyfel byd cyntaf, llwn ni gysylltu gyda fe gyda yn y pen draw twf y blaid Natiaeth ac yn y blaen. Felly beth llwn ni gysylltu? So, na rhoi eiliad i chi, jyst cael cip ar hwn a meddwl yn cyd-destun eich uned chi, pa un o'r rhain, pa rai allwch chi fynd ati i'w hydnabod. Hyfryd. Felly, adolygu llinell 2. Dyma cwbl o syniadau eraill allwch chi fynd ati adolygu. Nawr, wrth gwrs, mae map meddwl yn bwysig iawn o ran cofio y wybodaeth, llinell amser, ffeithiau ac yn y blaen. Ond sy'n ni'n annog chi falle i fynd fwy tuag at y fath hyn o adolygu, achos mae e'n rhoi ffocws ar yr amcan y sesiwn yn hytrach na jyst y narratif. Ni ddim yn gofyn i chi yn uwch gyfrannol i ddweud stori wrthyn ni. Llwn ni agor llyfr i ddweud stori. Ni'n gofyn i chi werthuso a dadansoddi. Felly mae hynny'n goffod dod o draws yn amlwg iawn yn eich gwaith chi. Felly, yn amlwg mae llinell amser yn bwysig. Mae yna ddyddiadau penodol, mae rhaid i chi fod yn ymwybodol ohoni. Okay? Bosib iawn yn y cwestiwn yn lle dweud y cyfnod, neu nhw roi y cyfnod o fewn y blynyddoedd. Okay? So mae eisiau bod chi'n ymwybodol beth y gwyddoedd pryd. Y geirfa, mae rhaid i chi wneud siŵr bod chi gyda sicrwydd am eich termau chi, yn enwedig dan y mod arholiad, bod chi yn adnabod rhai'r geiriau yn y ffynonellau. Mae'r ffynonellau gallu bod yn heriol iawn ar y degau. A tip bach i fi wastad yn rhoi i fy nisgyblion ni ydy peidiwch â
peidiwch a gorboeni os nag ych chi'n deall y ffynhonnell. Okay? Beth sy'n ni yn argyfell i chi wneud ydy jyst trio adnabod rhai o'r geirfa a wedyn llwch chi roi at ei gilydd a yn amlwg mae'n well os chi'n deall y ffynhonnell yn ei gyfanrwydd, ond peidiwch meddwl fi ddim yn deall y ffynhonnell, fi'n methu ateb y cwestiwn a dyna fe colli bob marc. Triwch weithio pethau mas, okay? A dyna beth i ni fel oedolion yn wneud gyda rhai o'r ffynhonnell. Mae rhai o'r ffynhonnellau yn heriol i athrawon, so ni'n pigo mas y prif geirfa a wedyn ni'n rhoi'n cyd-destun falle'r geirfa eraill ni ddim yn cweit mor ymwybodol ohonyn nhw. Bywgraffiad yn amlwg bod chi'n sicr pwy nath beth, pwy oedd yn gyfrifol am y polisi economaidd, pwy oedd yn gyfrifol am y propaganda, pwy oedd yn gyfrifol rhwng pa blynyddoedd. So bod chi'n ymwybodol o ffigur allweddol a beth oedd ei rôl nhw yn y cwrs. Cardiau fflach, mae disgyblion wrth i bodd gyda cardiau fflach a maen nhw'n ffordd da iawn o adolygu. Wrth gwrs, fe allwch chi ddefnyddio Quizlet a quizzes ac yn y blaen i wirio eich hunain hefyd. Allwch chi greu y quizzes eich hunain. Gridiau adolygu, sef beth i ni newydd dangos i chi. Mae rhain yn dda iawn ar gyfer cadw ffocws ar yr amcanion asesu a wedyn mapio meddwl wrth gwrs. So cwestiwn 1. Gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y 3 ffynhonnell hyn i hanesydd sy'n astudio rhywbeth. Dyma ydy'r fformat y cwestiwn fel petai. A wedyn, ni ddefnyddio un o'r manylion allan o'r rhestr wirio, so twf y blaen at iad rhwng yr ugeiniau a'r 30au, enghraifft. Okay? So mae'n mynd y rhan. So bydd dechreuad y cwestiwn mwy lai yn debyg, a wedyn y pwt ola yna sydd yn wahanol bob tro. So pa sgiliau sydd angen arnoch chi ar gyfer cwestiwn 1? So mae cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2. Byddwch chi'n cael eich asesu ar eich gallu chi ddadansoddi a gwerthuso'r ffynhonnell cyfoes yn cyd-destun hanesyddol. Mae'r marc ar ddyfernir i gwestiwn 1 yw 30, a mae'n bwysig bod chi'n yn ymwybodol o beth mae'r arholwr yn chwilio am eich ateb chi. Okay? Neu fydd ddim gyda chi mynediad i'r bandiau uwch wrth gwrs. So beth am ystyried cyd-destun hanesyddol? So cyd-destun ydy'r tarddiad, beth sy'n digwydd ar y pryd, beth sy'n arwain at hyn. Okay? Ni'n gwybod bod dim byd yn digwydd ar hap, dyw llywodraeth ddim jyst yn gollwng bom ar wlad, dyw arweinydd ddim jyst yn datgan rhyfel yn erbyn y gwlad arall, neu dyw person ddim jyst yn dechrau protest. Mae rhywbeth wedi arwain i fyny at hyn. Okay? Gallai fod yn gyfnod anodd, yn economaidd, yn wleidyddol, yn grefyddol. Okay? Gallai fod yn heriau wrth gwlad arall, ond mae yna gig o gwmpas yr asgwrn yma. Mae'n rhaid bod chi'n dangos i'r holwr, fi'n deall y cyfnod, mae gen i wir dealltwriaeth o'r cyfnod. Nid mewn ffordd o'r amlwg, mae hwnna weithiau yn digwydd gan rhai disgyblion. Y syniad yma o gorsymleiddio. Mae'r arholwr deall y cyfnod, ond chi angen dangos i'r arholwr bod gyda chi'r dealltwriaeth yna'r cyfnod sydd wedi arwain i fyny at tarddiad y ffynhonnell. So pwy sydd wedi dweud, pryd maen nhw'n dweud lle maen nhw'n dweud ac yn amlwg i bwy. A wedyn beth yw cyd-destun yr arholiad gosod? Beth sy'n digwydd ar yr adeg benodol hynna mewn perthynas penodol gyda'r cwestiwn? Felly, a ydych chi wedi canolbwyntio ar y cwestiwn ac wedi osgoi naratif? Pam a pryd a sut y ffurfiwyd y ffynhonnell hon? Ydych chi wedi cysylltu cynnwys â'r cwestiwn? Mae hwnna'n bwysig iawn, mae nifer fawr o ddisgyblion yn anghofio hwnna o bryd i'w gilydd. A ydych chi wedi cynnwys y cyd-destun hanesyddol? A oes na unrhyw ffynhonnell yn fwy gwerthfawr ag eraill, ac os felly pam? Dim ond bod chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb, mae hwnna'n gred. A ydych chi wedi dwyn ynghyd eich prif dadleuon mewn casgliad clir a chrynodol. Eto yn hynod o bwysig mwyn sicrhau mynediad i'r bandiau uwch. Felly, cynllun cwestiwn 1. Nawr, yn bersonol, erbyn hyn, bys ni'n licio gweld disgyblion yn tynnu ffwrdd o'r cwestiwn o'r strwythur yma. Okay, bod na fwy o soffistigeiddrwydd yn eich ateb chi. Ond, sy'n ni wastad yn dadlau, mae'n well fod yn fecanyddol a falle cael mynediad i
ambell i fand yn hytrach na rhoi narratif a colli ffocws a ddim cael mynediad i unrhyw fandiau. Okay? So, bys ni'n dadlau, os ych chi dal yn eich yn anodd i strwythuro, bysyn ni yn defnyddio hwn. Os ych chi wedi cael lot o adborth eitha positif o'ch athrawon, ceisiwch wneud hwn mewn ffordd mwy naturiol a soffistigedig. Felly, gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth y cwestiwn, ewch ati asesu gwerth y tair ffynhonnell hyn i haneswyr sy'n astudio. So beth sy'n angen i chi wneud mwyn llwyddo yn y cwestiwn yma? A wedyn mae eisiau chi feddwl beth i chi'n gwybod yn barod am y testun. So dyma di'r cyd-destun y cwestiynau yma i'w hateb. A wedyn chi'n symud ymlaen i'r ffynhonnell fesul ffynhonnell. Ffynhonnell 1, beth yw gwerth y cynnwys? Cyd-destun hangach, awduraeth y cyd-destun, gwerthuso'r ffynhonnell y cryfderau, gwerthuso'r ffynhonnell o ran cyfyngiadau, a wedyn barn yn fras, bys ni'n dweud, ydy pa mor werthfawr. Yn amlwg fyddwch chi'n crynhoi hyn yn y casgliad, ond yn fras pa mor werthfawr. Dyma gwmys yr un peth ych chi'n neud gyda ffynhonnell 2, a wedyn chi'n mynd ymlaen i 3. Jyst i chi fod yn ymwybodol, amlygodd ymchwil diweddar o'r Almaen bod myfyrwyr sy'n adolygu trwy profi hunain, enghraifft cyn bapurau, yn neud nhw well o lawer na'r rhai sy'n defnyddio nodiadau yn unig. Felly, wrth symud ymlaen gyda adolygu, mae eisiau chi wneud siŵr bod chi'n adolygu mewn ffyrdd gwahanol. Dyw, fel o'n i'n sôn, map meddwl a dim ond map meddwl, dyw hwnna ddim yn ddigonol. So ni'n mynd i edrych ar enghreifftiau nawr. So mae gyda ni yr enghraifft y ddau yma. Mae gyda ni araith Adolf Hitler, mae gyda ni erthygl Goebbels, a wedyn mae gyda ni dyddiadur y Count Harry Kessier. So un o aristocrats yr Almaen. So na roi chydig o funudau chi fynd ati i ddarllen rhain, a wedyn byddwn ni yn rhoi nhw yn cyd-destun y strwythur ateb. So ni'n mynd i ganolbwyntio ar ffynhonnell A i ddechrau gyda. So mae ffynhonnell A yn araith gan Adolf Hitler. Gobeithio bod fi'n fwriadol di gadael chi ddarllen rhain ar ben eich hunan. Fe fyddwn ni'n edrych mewn i araith Adolf Hitler mewn mwy o fanylder. Ond mae'n bwysig bod chi'n gweld y safbwyntiau gwahanol. So ar araith Adolf Hitler, doedd gan y cenedlaetholwyr ar y dde ddim synwyr cymdeithasol, a doedd gan y sosialwyr ar y chwith ddim synwyr cenedlaetholgar. Os ydych am fod yn genedlaetholwyr, yna dewch i lawr i ganol eich pobl a rowch eich balchder dosbarth heibio. Chi sydd ar y chwith sy'n datgan cyd-gefnogaeth ar holl byd, dangoswch yn gyntaf eich cyd-gefnogaeth a'ch pobl eich hun. Byddwch yn Almaeneg yn gyntaf. Chi sy'n chwyldroador gwirioneddol, dewch drosodd ato ni a'i ymladd gyda ni dros cenedl gyfan. Chi sy'n dal yn ifanc a thân brwdfrydedd yn dal eich gwythiennau, dewch drosodd ato ni. Ymudiwch a'ch plaid ymroddgar ni, sy'n dilyn eich amcanion yn drigaredd gan ddefnyddio pob math hyd yn oed grym. Dydyn ni ddim yn blaid dosbarth, ond o blaid gynrychiolwyr gonest. Nid yn gymdeithas glud gwladol yn comiwnyddol mae'n cryfder ni, ond mewn nerth ein hunan, hynny yw ein pobl ni. So os i ni'n edrych ar, os ni'n mynd nôl i'r gridiau yma, eisiau chi edrych ar werth y cynnwys.
Beth mae'r cynnwys yn dweithio ni a pa werth sydd ynddo fe. Yna mae eisiau chi edrych ar y cyd-destun ehangach. So ni'n gwybod bod y Natiaid yn gweld y comunyddion fel y gelyn. Beth yw'r cyd-destun, beth yw heriau oedd y Natiaid yn gwynebu ar y pryd. Awduraeth y cyd-destun, pam bo Hitler wedi mynd ati I sôn am y fath bethau. Wedych chi'n gwerthuso gwerth y ffynhonnell, rhan cryfderau, cyfyngiadau, a wedych chi'n penderfynu ar y cyfan yn fras pa mor werthfawr ydy'r ffynhonnell yma. So ni'n dadlau bod pob ffynhonnell yn werthfawr, hyd yn oed os mae'n dweud celwydd, mae'n werthfawr I weld pam bod rhywun yn dweud celwydd. Felly beth ydy ffocws y cwestiwn yma? Wel, ffocws y cwestiwn yma ydy twf y blaid Natiaid, ac yn amlwg mae hwnna yn deillio o'r cynllun dysgu. Felly, araith Adolf Hitler fan hyn. So mae'r grid oddi tan fan hyn sy'n galluogi chi edrych arni hi. So ewch ati nawr I nodi nodiadau. Beth ych chi'n meddwl fi wedi rhoi yn fras I chi neu cychwyn chi ar yr atebion. Beth ych chi'n meddwl gwerth y cynnwys, cyd-destun ehangach, awduraeth y cyd-destun, gwrthuso ffynhonnellau cryfderau a cyfyngiadau, a wedyn yn fras pa mor werthfawr. So yna rhoi rhyw 2 funud I chi I fynd ati yn fras I feddwl beth ych chi'n meddwl yw'r prif bethau. Fi'n gwybod fi ddim wedi rhoi 2 funud I chi, ond mae gyda chi'r gallu I rhoi pause. Be beth sy'n ni'n annog yn fawr iawn I chi wneud? Pam I chi'n gweld hwn ar papur arholiad, ewch ati I nodi'r pethau yma. So'r grid yma, os ych chi yn dilyn cynllun tebyg i'r grid yma, mae angen I chi adolygu'r grid yma yn does, achos mae angen bod chi'n gallu nabod y pethau yn gyflym iawn I bob un o'r rhaid. So beth yw gwerth y cynnwys? A bod chi'n gwybod, mae fi edrych yn werth y cynnwys. Beth yw'r cyd-destun hwn? Beth yw'r awduraeth? So bod chi'n ymwybodol am nid yn unig beth ydy'r cyd-destun hanesyddol, ond y pethau yma ar y grid, so bod chi'n gallu adnabod nhw yn gyflym. So hyd yn oed pan chi'n mynd ati I ddarllen, bod chi'n gwybod, fi'n gwybod beth yw'r awduraeth, na sgwennu, fi'n gweld cryfder fan hyn, fi'n gweld bod hwn yn wendid. So mae'n helpu chi fynd ati wedyn I gynllunio ar gyfer y treithawr. Fi'n sôn am hyn yn adran 1, mae o werth clusnodi ychydig o funudau I gynllunio, a mae'n mwy o ffocws I chi nag yw I beidio gwerthuso cynllunio yn fy marn I. So dyma ambell I beth allech chi drafod. O ran gwerth y cynnwys, mae Hitler yn ceisio ennill cefnogaeth y blaid. Mae'n trial ennill o sawl spectrwm gwleidyddol. Mae'r dystiolaeth honno yn werthfawr iawn I haneswyr sy'n astudio'r twf cynnar, oherwydd mae'n dangos bod yr hyn oedd e'n neud, yr sloganau'r amgylchiadau eraill wedi cyfrannu at twf y blaid Natiaid. Mae'r ffynhonnell hefyd yn datgelu parodrwydd I ddefnyddio trais a parodrwydd I drafftio rhaglen sy'n apelu at gwahanol grwpiau fewn y cymdeithas. O ran y cyd-destun ehangach, beth sy'n digwydd ar y pryd? Roedd y blaid Natiaid yn rhy fach yn un o nifer y grwpiau ymylol radical y sefydlwyd yn syth ar ddiwedd y rhyfel byd cyntaf. So oedd angen iddo fe fynd fwy I fod yn fwy poblogaidd. Roedd Hitler wedi bod yn arsylwi gweithgareddau sefydliadau gwleidyddol fel plaid gweithwyr yr Almaen, yr ymunodd ef a ail enwi hyn ar ôl 1920. Sefydliad bach iawn oedd y blaid wedi leoli yn Munich gyda manifesto asgell dde a gwlad garol yn bennaf. So chi'n dangos yr arholwr, fi'n gwybod bod e ddim yn dweud hyn yn y ffynhonnell, ond dyma be fi'n gwybod, fi'n deall beth sy'n digwydd o gwmpas yr ffynhonnell yma. Awduraeth a chyd-destun, da'r ffynhonnell o araith gan Adolf Hitler yn 1920. Does dim eisiau bod chi'n adolygu I allu roi'r frawddeg yna, mae'n dweud hynny. Mae naws yr araith hefyd yn datgelu pwerau areithio Hitler a roddodd ysgogiad I fudiad gwleidyddol mor fach a ddaeth bellach yn llawn egni gyda hunan gred Hitler. Roedd Hitler wedi cael ei cyfrifoldeb am recriwtio a propaganda a ddatgelir yn yr araith hon. Mae Hitler yn ceisio unieithu a pobl sy'n anfodlon a mynd i'r afael ohonyn nhw a chwyldroadol oedd syniadau cynnar hwn o Natiaeth. Wedyn ni'n edrych ar werthuso'r cryfderau. Felly gobeithio bod y cryfderau'r gwendidau yn y cyfyngiadau yn rhai eitha amlwg fan hyn.
Mae'n dangos cynyddu boblogrwydd yn Munich ac yn raddol bod Hitler yn bennaf gyfrifol am y twf yma. O ran y cyfyngiadau, mae pwrpas y ffynhonnell yn codi cwestiynau mewn cyfyngiadau. Mae Hitler yn cael ei dewis ei un yn ofalus er mwyn cynyddu cefnogaeth y gynulleidfa a'i rwystredigaethau gyda'r weriniaeth a'r cytundeb. Roedd Natiaid yn dal i fod yn blaid leiafrifol ar y adeg hon. A wedyn barn yn fras, pa mor werthfawr. Okay? Mae eisiau bod yn ofalus wrth ddefnyddio hynny. Wrth gwrs mae'n werthfawr, mae pob ffynhonnell yn werthfawr, ond mae eisiau bod yn ofalus wrth ddefnyddio'r ffynhonnell yma, gan mae arall propaganda yw a mae hefyd yn dangos, ond mae hefyd yn dangos talent Hitler a meithrin fel siaradwyr a cael meithrin ei gefnogaeth, sef ffactor allweddol yn nyddiau cynnar blaid. Felly, na i adel chi ddarllen hwn, na i ddim diflasu chi gyda fy llais i. Mae hwn yn enghraifft gan ddisgybl yn mynd ati i ddadansoddi y ffynhonnell yma. Na i roi rhyw funud i chi, ond yn amlwg, os ych chi angen mwy amser, gewch chi wasgu pause. Okay. Felly, y brif pethau, ni'n gallu gweld ar y dechrau fe mae y disgybl yma wedi wneud, ydy maen nhw yn sôn am y cynnwys, maen nhw'n dangos beth mae'r Natiaid eisiau, a maen nhw'n dangos sut mae fe, hyd yn oed trwy dyfynnu, byddwch yn Almaeneg yn gyntaf. Wedyn maen nhw'n rhoi'r cyd-destun. So, ar sail fy ngwybodaeth bersonol, gallaf ychwanegu, felly bod hwnna braidd yn fecanyddol, ond mae'n amlwg iawn beth mae'r disgybl yma'n gallu ychwanegu at gyd-destun y ffynhonnell, beth sy'n digwydd ar y pryd. A wedyn mae'n mynd ati i sôn am yr awduraeth, a wedyn mae'n mynd ati i sôn am y gwerth y ffynhonnell. Okay? So mae'n dweud ar y diwedd, mae hyn yn gwneud y ffynhonnell o werthfawr iawn gan ei bod yn dangos y dulliau a'r technegau cynnar a gafodd ei defnyddio gan y Natiaid i geisio ennill cefnogaeth. Yn gyffredinol, mae'r ffynhonnell hon yn peidio darlun diddorol iawn o feddylfryd y Natiaid a'r gyfnod cynnar yn ei hanes. A wedyn, mae gyda ni hwn o fewn y cyd-destun yr cwestiwn. Okay? So, y brif bethau fi wedi pigo mas fan hyn ydy, mae hwn yn werthfawr iawn, yn gwneud yn fwy gwerthfawr, ac yn werthfawr iawn, ac wedyn yn y glas, ysgynodd Hitler i rym, apelio at y dyniau cynnar y blaid, a wedyn Natiaid i geisio ennill cyfnogaeth. So, mae'n dangos bod yr arholwr A yn sôn am y gwerth, a B yn sôn am ffocws y cwestiwn. Okay? So mae yna enghraifft gyda ni fan hyn ar C. Okay? So mae hwn eto yn ateb gan yr un disgybl. Okay? So yn gyflym iawn, newn ni fynd ati i drafod hynny. Felly diwrnod di i'r Almaen, tua 4:00 dderbynus delegram gyda chanlyniadau'r etholiad. Mae cynrychiolaeth y Natiaid wedi cynyddu ddengwaith drostodd. Mae nhw wedi codio 107 o seddi, felly nhw yw'r blaid fwyaf yn y Reichstag. Bydd yr argraff dramor siŵr o fod yn un drychinebus a bydd y canlyniad yn ddiplomyddol ac yn ariannol hefyd yn ofnadw, gyda thi y 220 golodau sy'n mwrthod ag gwladwriaeth bresennol yr Almaen mewn modd radical ac yn ceisio dymchwel trwy dulliau chwyldroadol. Rydyn ni'n gwynebu argyfwng gwleidyddol. Yr unig ffordd o resgyn hyn yw sefydlu ffrynt unedig cryf o'r holl rymoedd hynny sy'n cefnogi'r weriniaeth, neu sy'n goddef o leiaf. Mae'r sosialiaeth genedlaethol yn symptom afiach o farwolaeth dosbarthiadau canol yr Almaen. Ond ni all gwenwyn ei salwch, ond dod a gofid i'r Almaen ac i Ewrop am ddegawdau i ddod. Felly, dyma ateb y disgybl. Unwaith eto, na rai cyfle i chi fynd ati i ddarllen yn gyflym.
OK, so os chi ddim wedi cael cyfle unwaith eto gwasgwch pause, fi ddim eisiau gwastraffu amser i'r clip. So, o ran yr cyflwyniad, mae ffynhonnell yn dangos twf pellach dyma'r cynnwys, mae'n sôn, mae'r ffynhonnell hon yn hynod o werthfawr gen i bod yn dangos sut oedd y natur yn gallu denu cefnogaeth a dylanwad torfol yn y pen draw. So neta, ni disgwyl gweld cyd-destun. Cyd-destun y cofnod ynyddiadur yr iall yw etholiad mis Medi 1930 gafodd ei cynnal wrth i effaith Gwynbold Street flwyddyn yn gynt dechrau dod i'r amlwg yn yr Almaen. Llwyddodd y Natiaid i ddefnyddio dirwasgiad economaidd fel ffon i guro'r Llywodraeth Weimar a dangos ei hun fel achubwyr yr Almaen. Mae'r ffynhonnell yn cynnwys gwybodaeth ddefnyddiol am nifer o seddi a gafodd ei hennill gan y Natiaid ar sail fy ngwybodaeth personol, gallaf ychwanegu at hyn trwy ddweud, so eto bys ni'n dadle bach yn fecynydol, ond mae'n iawn, bod y Natiaid wedi ennill 19 o'r pleidlais yn 1930. Mae hyn yn dangos llawer o dwf ers 1928 ar y degau pan oedd y pleidiau canolog yn colli cefnogaeth. A wedyn yr awduraeth, mae awdur yn amlwg yn dangos bod sefydliad Almaenig yn bryderus iawn am dwf eithafiaeth. Mae'r ffynhonnell hefyd yn werthfawr gan ei bod yn awgrymu bod y Gweriniaeth Weimar yn methu mewn unrhyw ffordd nad yw'n dweud pam. Dyw'r ffynhonnell ddim yn cyfeirio yn uniongyrchol at y dirwasgiad economaidd, ond mae'n rhaid gweld canlyniadau'r etholiad yn cyd-destun hwn. Rheswm arall dros ystyried y ffynhonnell hon yn werthfawr wrth astudio twf y Natiaid yw'r ffaith ei bod yn dangos methiant y sefydliad i gydnabod ei fethiannau hun. Hefyd, mae'n dangos bod llawer o dosbarth hwn yn poeni am dwf eithafiaeth. Ychwanegir at hyn gan y ffaith i'r ffynhonnell gael ei ysgrifennu gan uchelwr sy'n ysgrifennu mewn dyddiadur personol, lle maen nhw'n ymateb yn agored, yn hollol agored i ganlyniadau'r etholiad. Okay? So unwaith eto, ni'n gweld cyfeiriad at pa mor werthfawr, ni'n gweld yr awdur yn sôn am mae'r ffynhonnell hon yn hynod o werthfawr, mae'r ffynhonnell hon hefyd yn werthfawr, ond falle lle mae modd datblygu ydy dangos mwy o gysylltiad gyda ffocws y cwestiwn. Dyma unwaith ni wedi llwyddo i uwcholeuo ffocws y cwestiwn fan hyn. Felly o ran y cynllun marcio, yn amlwg dylai bod chi yn ymwybodol iawn o'r bandau erbyn hyn. Fi wastad yn mynd yn syth at band 4 neu 5. Okay? So top band 4, gallai'r ymateb drafod cryfderau chyfyngiadau dair ffynhonnell trwy ganolbwyntio ar eu priodliadau, eu cynnwys a'r cyd-destun hanesyddol yn enwedig. Bydd hwn yn cael ei ddefnyddio i lunio barn resymegol am gwerth y tair ffynhonnell i hanesydd. Mae cyfeiriad achlysor sy'n mynd bwysig a defnyddioldeb yn dderbyniol. A wedyn ni'n neidio fyny band 5, mae'r ymateb yn dangos gwerthusiad cywir. Okay? So mae hynny'n golygu does dim lle gan gymeriadau o'r ffynhonnellau gan ddefnyddio cynnwys a phriodladau'r tair ffynhonnell gan osod ymateb yn y cyd-destun hanesyddol priodol ac ymdrin gyda'r rhan fwyaf o'r cyfnod gosod yn yr ymholiad. Bydd barn ddilys wedi hategu ar werth y tair ffynhonnell i hanesydd sy'n astudio'r mater penodol. So mae rhaid i chi, os ych chi ar band 3, mae rhaid i chi wybod sut yn union fi'n cyrraedd band 4. Os ych chi ar band 4, mae eisiau chi i weithio mlaen ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond yr gôl, y nod ydy band 6 wrth gwrs, a rai orffen ar band 6. Maen nhw'n disgwyl dadansoddiad a gwerthusiad cynnaladwy a chywir o'r ffynhonnellau a roddwyd dangos dealltwriaeth lawn o'r cyd-destun hanesyddol priodol sy'n gysylltiedig ar ymholiad gosod. Mae'n llunio barn lawn a chynnaladwy ynglyn â gwerth y ffynhonnellau i hanesydd sy'n astudio datblygiad mater penodol dros cyfnod gosod. Mae'r ymateb yn dangos gwerthusiad cywir a chynnaladwy o'r ffynhonnellau gan ddefnyddio cynnwys a phriodliadau'r tair ffynhonnell, gan osod yr ymateb yn y cyd-destun hanesyddol priodol ac ymdrin â'r cyfnod gosod i gyd yn yr ymholiad. Bydd barn a brofwyd ynglyn â gwerth y ffynhonnellau haneswyr sy'n astudio datblygiad y mater penodol hwn dros gyfnod o amser. Okay. So, mae gyda chi fan hyn hen ddigon o wybodaeth ynglyn â sut i sicrhau bod gyda chi ateb safonol fan hyn yn 1-2. Cofiwch y brif pethau ydy gofio i gysylltu cynnwys y ffynhonnell i ffocws y cwestiwn, trafod cyd-destun y ffynhonnell, trafod awdur a chyd-destun, cyfeirio nôl i ffocws y cwestiwn, a wedyn gwerthuso gwerth y ffynhonnell.
Okay? Felly pob lwc i chi, fyddwn ni'n parhau gyda hwn mewn sesiwn byw y tro nesaf, wythnos nesaf, felly gobeithio yn fawr allwch chi ymuno. Diolch yn fawr iawn.